Tere, mina olen Tõnis Soobalu, ehk siis Farber Tõnis, et olen põllumees, suunamudija või pigem suunamudija ja põllumees. Et kui me seda üritust korraldasime, siis ma ise reklaamides ütlesin, et meil räägivad asjatundjad igasugustest huvitavatest asjadest ja tegelikult ma oleks pean lisama sinna, et räägivad päris asjatundjad ja siis minusugune hobitalunik veeretab ka mingisugust juttu. Aga muidugi esiteks ma tahaks tänada e-agronoomi tiimi, sest tegelikult me oleme korraldanud seda põllupäeva alates juba, vabandust, kas ma räägin liiga, ma pean lähemalt rääkima, et oleme korraldanud seda põllupäeva alates jaanuarikuust, et tegelikult on kogu aeg pidevalt koosolekud olnud ja väga äge on näha nagu, kuidas selle põllupäeva korraldamise köögipool välja näeb, et väga tihe, väga palju tööd, et ma loodan, et teile kõigile meeldib see, mis me teinud oleme. Aga hakkab mihta, et minu talu suhteliselt väike, 260 hektarit, alustasime nagu ikka, 90. alguses kõik oli vene tehnika, isa sai maade tagastamisel paarkümmend hektarit tagasi, tõi Tartust kuskilt selle toreda kombaini, mis seal paistab, Niiva SK5 ja sinna näeme, et tegemist on viljakoristuse algusega ja 50 meetrit pärast nii-öelda siis viljakoristuse alustust, mis siis, et me olime kaks nädalat seda kombaini remontinud, läks ta katki. Aga nagu näha, siis isa remondib ja vanaisa on moraalseks toeks. Aga mina ise alustasin põllumajanduse 2011. aastal, vahepeal käisin 3 aastat ülikoolis, õppisin riigiteadusi ja siis isa ütles, et kuule, et kas sa tahaksid äkki ise põllumajandus proovida, et tema tahaks ise teisele ärile keskenduda, et ja siis ütleme nii, et noortalunikku 40 000 oli ka, oli üsna, ütleme, siuke motivaator, miks seda üldse teha ja miks pihta hakata, et tegelikult talus ma mingit töid tegin juba ammu ilma, et ikka kui jalad ulutasid pedaalideni, siis rusjaga mööda põldu libistada oli nagu väga tore ja äge ja kive korjata, kuigi ma ei kujutanud too hetk ette, et see saab minu tööks. Aga lähme edasi. See küsimus, et kas ma olen olnud edukas, et ma ise ütleks, et ma ise mõtlestan selle lahti niimoodi, et ma olen edukas olnud selles suhtes, et ma olen ise kogu aeg uskunud põllumajandusse kui sellisesse. Kuigi saakide poolest 2023 sain põllu keskmisena 8,8 tonni hübriid otra, tali otra hektarilt, mis oli minust väga kõva tulemus, mulle väga avaldus muljet ise endalegi, et siuke asi võimalik on. Ja siis see aasta sain 640 kg hektarit suviotra. Nii et käisin tipus ära, käisin täiesti põhjas ära, et ma olen kõike näinud. Et tegelikult, kui ma ise üle võtsin põllumajanduse, siis ma tegin hästi palju vigu. Mina siukest asja olen näinud, nagu 2012. aastal või seal kuskil seal kandis on põllumehed rääkinud, et aknast uksest tuli niimoodi raha sisse, et isegi pank helistas, et kuule, et meil läheb, serverid lähevad katki, kuna sul on nii palju nulle seal arvel on. Et mina sellist asja olen näinud, olen vaikselt arendanud oma asja, teinud, saagid on veits, on nüüd nii-öelda stabiilisemaks läinud, paremaks läinud, aga mingit sellist suurt, ütleme, et väga kõvat, nii-öelda, kus kõik on õnnestunud, sellist aastat minul ei ole veel olnud. Aga äkki see tuleb, võib-olla. Majanduslikult selles suhtes, et kui 2022. aasta mina ei uskunud, õigemini mina fikseerisin 2021 detsembris oma vilja hinnad ja mina ei uskunud, et üks riik saab nii rumal olla, et ründab teist riiki. Ja siis 2022 veebruaris tõusid vilja hinnad 400 euronit. Toin ja minul ei olnud mitte midagi enam fikseerida. Tore, mina sellest osa ei saanud, no okei, elame üle. Aga õige otsuse tegin ma 2022 sügisel, kui ma ei ostnud mitte ühtegi kilogrammi 1000 euroga väetist. 1000 eurot tonn või 1200 isegi oli ja jutud olid sellised, et kuulge, et sa pead ära ostma, sest äkki kevadel ei ole mitte midagi panna. Ja mina mõtlesin, et aga mu saabi,
ma ei panegi siis väetist. Mina 1000 euroga tõin, ei osta seda väetist. Ja siis ostsingi, märtsis ostsin 500 euroga tõin. Aga ma tean, et põllumehed, kes ostsid, on sellega, nüüd on siia maani sellega ikkagi hädas. Et ja 2023 tuli põud ja tegi selle augu väga suureks. Väliselt, mis paistab inimestele? Tegelikult ma enam SK5-ga ei võta vilja ja Belarusiga mul enam ühtegi ole. Et masinad on normaalsed, ise olen rahul, kuna ma ise olen üks tööline, siis masinad on mul ka piisavalt suured, pigem üledimensioneeritud minu talu kohta. Et võib-olla inimestel paistab, et pole viga midagi, põllumestel on ju täitsa kena ja tore ja kõik läheb väga hästi ja masinad on uhked ja kõik on nagu tore. Aga sisemiselt, mida mina pean enda eduks? Minu edu, mulle meeldib katsetada uusi asju ja üks näide on selle kohta, et kui mina ostsin omale 2018 kaaludega väetsi külviku, siis see ei olnud selleks, et tore on 200 kilogrammi hektarile panna täpselt maha, vaid see oli selleks, et otsid üles mulla kaardid, väetustarbe kaardid ja selle järgi väetis panema hakata. Ja ma nüüd olen 6 aastat seda teinud ja ma ütlen, et ausalt öeldes on põllud läinud palju ühtlasemaks tänu sellele. Et see on kindlasti, mida ma panen südamele. Aga ebaedu, loomulikult ei ole kõik ju lust ja lillepidu, et ebaedu ikkagi olen teinud. Olen proovinud turgutada põlde, mis tegelikult oleks pidanud ammu ümber külvama või mitte sinu üldse raha panema. Ja mina olen mingi lolli usuga seda teinud ja kannud selle kõik päris korraliku majandusliku kahju. Nüüd olen targem, võib-olla enam sellised rumalus ei tee, aga kunagi ei tea. Ja mida mina usun, et võiks olla, kuidas olla tänasel päeval põllumajanduses edukas? Avatud meelelaad. Kindlasti mina aastaid olin sellises kohas, et ma tegin asju ühtemoodi ja lootsin alati teissugust tulemust. Aga tegelikult seda ei juhtu. Sa pead midagi muutma. Ja sellega seoses olengi, et mina olen loobunud kündmisest, olen hakanud neid vahekultuure kasvatama, olen teinud muudatusi oma külvikordades, kõik selle nimel, et midagi muuta ja proovida, kas siis tuleb teissugune tulemus ja siis edasi vaadata. Muidugi kogemuste vahetamine, et miks ma üldse sotsiaalmeedias tegutsen, et saada ka teiselt põllumeestelt teavet, kogemusi, head nõu ja ise seda sama vastu anda. Et ma arvan, et Eesti põllumajandus on hästi suur probleem see, et meil on need küüned ikka nii enda poole, et kui minul läheb hästi, siis mina seda naabrile räägin, miks minul hästi läheb. Vaadaku ise, kuidas hakkama saab. Et tegelikult meie turg on nii väike, Eesti on nii väike, et meil on mõtetu nagu üksteisega võidelda, vaid me peaks võitlema koos nii-öelda maailmaturu vastu, mis on meie suurim konkurent on maailmaturg, mitte eestlased oma vahel. Aga ma tean, see on väga, väga raske, on sellist meelelaadi muutust tuua, aga ma loodan, et võib-olla uus põlvkond on selle võrra natukene liberaalsem ja mõtleb selle peale. Kulude kokkuhoid, nagu ma ennist rääksin, mul ei ole väga palju suuri saake olnud, sest ma ei ole väga tahtnud hullult panustada. Võib-olla ma ei ole uskunud enda viljadesse või muldadesse nii palju, aga mina olen kogu aeg mõelnud, et less is more. Et ma ei pea nii palju seda lämmastiku sinna maha uhama, et saada head saaki. See aasta hübriid Tallinn isu, 80 kilogrammi lämmastiku kevadel, ja 6,4 tonni hektarilt. Ja 6,4 tonni hektarilt on siis nii-öelda müüdud saak kokkuostjale. See, millest ma raha saan. Ja siin väike ääremärkus, minu kombain on kalibreeritud niimoodi, et see ei näita 10 tonni hektarilt, nagu osadel põllumestel kipub ta näitama, ja siis pärast räägivad, et jah, ma sain 10 tonni hektarilt, kuigi tead said 7. Mina olen oma kombaini kalibreerinud niimoodi, et põhimõtteliselt on ta pisut pessimistik. Ehk ma olen kalibreerinud ta selle järgi, mis on reaalne saak, millest ma raha saan. Ja kui Baltic Arrow kaalud ei valeta, siis minu kombain valetab umbes 5% keskelt läbi.
Nii et põhimõtteliselt on mul kohe olemas teadmine, mis on minu päris saak, mille eest ma raha saan. Ja sellepärast ma ei olegi leinud, et saak oleks nii-öelda kunn, the yield is king, like they say. Et tegelikult me peaks vähemaga saama rohkem ja tegelikult meil ei olegi vaja panna 160 või 180 kilogrammi lämmastikku, et ikka saada 6,4 tonni hektarit või 7 tonni hektarit, see lihtsalt ei tasu ära. Ja siis väga, kuidas öelda, siuke controversial punkt, aga äkki ma teen exit hoopis. Ja kas ma olen selle peale mõelnud? Iga jumala päev. Iga jumala päev ma mõtlen, et küll oleks hea 9-5 kindla palgaga kuskil no, mingid aruandid kirjutada. Mulle meeldib arvuti, mulle meeldib Excel, saab hakkama. Aga ma ei taha teha seda. Ja miks ma ei taha teha seda? Sest see töö on äge. Ma näen oma töö tulemust ja kui ma teen seda üksinda, ma näen algusest kuni päris lõpuni kõik asjad, mis seal vahepeal toimuvad, saan mina ise mõjutada, nii palju kui ilmastik lubab, aga ma saan ise mõjutada. Ja ma tahaksin uskuda, et oma sellise meelelaadi muutusega ja avatud meelega äkki on homme parem. Aga alati räägitakse põllumajanduse puhul maratonist, et see on pikaajaline plaan. Ma olen nõus mingil määral, aga minu arust on sprindi sugemetega. Ja mis on selle sprindi sugemete siis nii-öelda mõte? Ütleme nii, et sa jooksed maratoni, sa oled pannud paika omal mingisuguse tempo, on tõusud langused, sa jooksed natuke aeglasemi, natuke kiiremini, aga sprindi sugemed on need, et mõni aasta lastakse sinu maratoni jooksule, teaks värav lahti, lastakse 4 kurja härga sinule jooksma sinu taha ja sul on punane lipp on sinu küljes. Ja nende ärgade nimed on kliima, rohepööre, madalad viljahinnad, inflatsioon. Ja mõnikord aitab sind, sõidab sinu kõrvale takso, mille nimi on finantsasutus, ja võtab su peale ja viib su nendest võib-olla nendest ärgadest kaugemale, aga sa ei ole kindel, kas sa saad seda pärast seda takso arvet kinni maksta. Nii et mina näen viimastel aastatel, et pigem see on sprint, ja sprint on, et joosta nende tõusvate kulude eest ära. Ja miks ma üldse seda sektorist lahkumise asja nadu siin natuke rääkisin? Et teate, mis on väga nõme? Ullult nõme on see, et kui mina lähen toidupoodi, siis 12 aastaga on tõusnud toiduhinnad mitu korda, aga palju on tõusnud viljahind. Täpselt samasugune nagu 12 aastat tagasi. Mina lähen toidupoodi, see toidupoodide letid on minu toodetud toorainest lookas ja ma ei saa sellest mitte midagi. Ma ei ole sellest mitte midagi rohkem saanud. Ma ei ole, see inflatsiooni mõjul peaks vili maksma tänasel päeval nisu 285 eurot tonn. Mitte 200 eurot tonn, mitte 170 eurot tonn. Aga sinna ei ole meil paraku meil endal midagi teha. Aga ma loodan, et see paneb natuke mõtlema, et kus me oleme ja kuhu me läheme. Aga vaidaks olla üdini negatiivne, sellepärast, et üks lahendus, mis mina enda jaoks on leidnud, ja ma tõesti usun sellesse, on vahekultuuride kasvatamine. Miks ma asusin vahekultuure kasvatama? Eks siin oli lühikses mõõtmes, lühikses perspektiivis kindlasti toetus, et põllumajandus või PRIA, nii-öelda PRIA toetus, keskpikas perspektiivis süsinikukrediidid ja nii-öelda pikas perspektiivis ikkagi minu mulla elustiku paranemine. Mu mullad võiksid vastu pidada paremini põuale, ma peaksin kasutama vähem väetiseid. Aga see kõik on siuke väga pikk plaan. See on siuke, ma loodan, et see on parem plaan kui Eesti 200 pikk plaan, sest me teame kõik, kuidas see lõppend on või lõppemas. Et need ongi need otsesed ja kaudsed tulud. Et otseselt ma saan oma kulud mingil määral tasa, aga kaudselt võiksime hakata teenima tulu. Muidugi, mis veel pani mind vahekultuure kasvatama
ja harimist nii-öelda vähendama, et põld ei pea puhkama, muld ei pea puhkama, talle meeldib, kui seal midagi kogu aeg kasvab. Ja sellepärast mina otsusasin, et mina väga üldse mulda liigutada ei taha. Et künnist ma olen nagu nii ammu juba loobunud, et olen minimeeritud harimise peal, aga see ei pea, muld ei pea must olema. Ma tean, et ilus vaadata, aga ta ei pea must olema. Parem, kui seal midagi kasvab, kasvu kui kasvu umbrohi. Ikka, see toodab ikka midagi. Jah, ja see annab ka kulude kokkuhoiu, sest ma sügisel enam põlde ei ari. Seal kasvab siis vahekultuur või kasvab talivili. Väga lihtne, loogiline. Rohepööre. Järgmine teema, mis tõstab kõigil kindlasti kuklakarvad püsti ja mina ise olen ka võib-olla selle tempo suhtes natukene pigem ära ootav. Ma arvan, et see on natuke liiga kiire. See 50% väetiste vähendamine on liiga kiire. Ma ei usu, et see meid nii-öelda aitaks meid eesmärkide saavutamisele lähemale, aga see rohepööre jääb meid mingil määral siiski mõjutama. Me peame midagi tegema keskkonna jaoks, sest põllumajandussektorilt toodatakse seda. Midagi ei ole teha ja sellepärast ongi, et ongi mõistlik nii-öelda sellele rongile hüpata ja mitte jääda rongi jaama passima, et äkki tuleb uus ja parem rong. Mina ei usu, ma arvan, et see rong on juba liikumas, see rohepöörde rong, ja seda ma kardan, et me seisma ei pane. Vähemalt mitte praegu. Võib-olla, kes teab, mis juhtub. Nii, aga mina ise eelistan külvata vahekultuure pritsile paigaldatud peensemmekülikuga, mis tegelikult on mõeldud originaalis nende nelkrakanalite laotamiseks. Minu pluss, mis sellega võiks kaasenda, on see, et ma saan varem vahekultuurid ära külvata seisva vilja sisse, saavad eelistardi, saavad minema ja minul on aega, kuna ma olen üksik töötaja, nagu ma ikka ütlen, okei, isa aitab mind natukene, aga üldiselt ma teen üksinda asju, siis saan nii-öelda sellega mingi võidu kätte, et saan teha neid töid selle ajal, kui mul on veel aega seda teha. Miinus on kindlasti see, et oleks vaja mulla kontakti. Et mulla kontaktis need, kindlasti need seemed kasvavad paremini, olen nõus, aga mina ikkagi usun veel oma sellest tehnoloogiasse. Vaatame, mis juhtub põllupäeval, näete, et nende erinevate tehnoloogiate võrdlusi. Tallamine on üks huvitav asi, et kindlasti, kui ma pritsiga siin mööda põldu sõidan selle küpse viljases, siis mingi tallamine siin tekib, mingid viljapead ma maha tallan. Kas see on, kas kasu nii-öelda kaalub üles tulu, ma ei tea, eks ta natukene võib-olla kole on, aga no saame hakkama. Teine asi on see, et tuleb külvi aega nagu väga täpselt sätida, et siukest asja nagu ma lootsin, et oi, et ma panen siin koos pritsimisega lipulehes, panen vahekultuurid maha, seda ei saa teha, sellepärast, et see vahekultuur kasvab juba liiga kõrgeks, kui sul koristamine algab. Ja kui sa koristuse aeg sellest kõrgemast juba vahekultuurist üle sõidab kombainiga, siis paraku see vahekultuur seal kombaini eeles enam kasvada ei taha. Vähemalt minu kogemus ütleb seda. Ja siis kiirelt käin üle erinevad vahekultuurid. Tatar, kunn, igal juhul kasvab, vahet ei ole, viska maha, ära viska maha, ikka kasvab, väga hästi töötab. Talivik, esimene aasta pettumus, seeme on kallis, seda suurem oli pettumus, aga see aasta hakkas kasvama. Võib-olla on lihtsalt aasta hea. Mõtlesin küll, et kui see aastaga ei kasva, siis viskan välja. Nüüd mõtlen selle üle. Kesaredis, järgmine kunn, kasvab väga hästi, viska maha, töötab nagu ka valge sinep. Noh, põhimõtteliselt need on ikkagi ju raps, et ta peabki töötama. Päevalille panin see aasta esimest korda. Sellega on siuke asi, et see laotamine on siuke kahtane teema, et siis kui te olete sihkasid söönud, siis selle kestasest ja kui sa viskad selle seemnekese sinna, mis on kestasest sinna põllu peale, ega ta seal väga hästi kasvada ei taha. Aga ma katsetan, vaatame, äkki saame selle paremaks. Keerispea, aga miks ma üldse päevalille võtsin, sellepärast, et tal on head sügavad juured, et mis peaks mul ühte põldu, mis on üsna liig niiske, peaks parandama. Ja keerispea, oi jumal, keerispea eelmine aasta
ei läinud nagu eriti üldse käima, et samamoodi pettumus, aga õnneks kuna seemen odav ja suurub vähe, no ma viskan ta ikka sisse ära, vaatame. Ja see aasta samas kasvab väga hästi. Kas ma jätkan? Jah, loomulikult ma jätkan selle tegevusega, sest ma olen ju kogu selle ettekande rääkinud, kuidas ma usun sellesse, kuidas ma siis ütlen, et ma nüüd ei tee seda enam rohkem. Muidugi ma teen seda. Ja ma arvan, et sellel asjal on tulemust ja ma usun, et see on tulevik, see on trend, millega tasub kaasas käia. Mida ma muudan? Arvatavasti ma teen selle asja niimoodi ümber, et ma ostan ühe seljakoid pritsi, viskan sealt üleliikse minema ja panen selle sama vahekultuurisüsteemi või vahekultuuri külviku sinna selle pritsi peale. Lihtsalt sellepärast, et kogu selle kaadervärgi külge panemine on üsna keeruline aega nõuda. Et tegelikult oleks lihtsam see, kui ma võtan lihtsalt korra järgi, küll on vahekultuurid maha, plus kui seljakoid prits, siis ei talla nii palju neid oma viljaga maha. Saad väiksema traktorit kasutada. Võt. Aga aitäh! ühe paar sõna ütle meil. Kui tohi. Muidugi häbitu reklaam ise endale. Jälgige meid Instagramis, jälgige Facebookis, blogi farmeratunnis.ee. Trükkige, kui te ei ole sotsiaalmeediaga sina peal, aga arvutit jagate neti.ee, oskate sisse trükkida, oskate farmeratunnis.ee sisse trükkida, klikad sinna liitu uudiskirjaga ja tulevad minu blogi postitused sulle otse postkasti. Korra varastan mikrofoni ka, et me saame ühe küsimuse võtta, kas saalist on kellelgi küsimus Tõnisele? Näe, sealt tuli. Ja palun. Ei soovi, et sellepärast, et üksinda ei käi sellest jõud üle ja kui ma tahaksin pindala suurendada, noh, seda ei ole mõtet ainult mingi 100 hektarit suurendada, et see tuleb mitu sada, et tasuks ära siis töötaja palkamine. Aga ütleme nii, et mul on kerged probleemid sellega, et keegi teeb minu tööd. Okei, okay, aitäh küsimuse eest. No okei, okay, Silver. See on kogu aeg ajas muutunud. Alustasin lihtsalt siukse pullitegemisprojektina, et põhimõtteliselt mul juhtub igast jama. Kui te olete mind jälginud, siis mul juhtub pidevalt mingisid jamasid, kas ma olen kombainiga kraavis või on külvikul semendi kinni või mis iganes. Et ma otsustasin seda jagada sellepärast, et näidata inimestele, kes võib-olla ole põllumajandusega nagu nii palju seotud, et mis värks põllumajandus on ja kui palju tööd seal tuleb teha. Eriti kui sa oled, nii-öelda teed üksinda seda, aga ega see ei tähenda, et suuremates ettevõttes vähem tööd on. Et kindlasti harida inimesi põllumajanduse teemadel, näidata, miks me midagi teeme, kellele me seda teeme, mis on meie probleemid, sest mina ise tunnetan, et nendest probleemidest kas ei taheta rääkida või ei saada aru, mis need probleemid täpsemalt on. Et põhimõtteliselt sotsiaalmeedia on minu nii-öelda siis väljuund maailmale, et kes ma olen, mida ma teen ja võib-olla aitab populariseerida siis ka põllumajandust või siis sellele valgust heita rohkem.